Kain tayo guys ng tanghalian guys. Gulay na malunggay guys. So, saan kayo nakakita guys? Gulay na malunggay tapos ang sahog niya ay fishball. Oh. Yan guys oh. Hindi kayo maniwala guys. Fishball guys, fishball. Masarap din pala guys. Pag wala kayong pansahog, isda din to eh. Dagatang gulay na malunggay. Fishball. Pina naman eh. Saka dilis.